parski mo per pou lavi de Pravesh Nag Chetty, li'nn dir kare kare avek CID de Flacq, ADSU de Flacq. E kan li'nn gagn lanwiyman, zot ti rod bat limem dan stasion. Enn dimoun ki ti dan lagazet. E sa dimoun la, apre, li telefonn so avoka a 11 er aswar, e telefonn avoka par lintermedier de bann gard, setadir gard, bann lapolis ki ti an fonksion, sipliy li pou vini. Ler li al laba, lapersonn explike ki bann lapolis inn promet li A, B, C, D, promet li pou li kapav sove, me selman li bizin rann zot enn servis. Servis ki bizin rann zot, li bizin eliminn Pravesh Nag Chetty. Mwa, mo'nn avoy enn let yer, kan mo'nn fini, e mo pa'nn avoy mo let deswit mwa. Ki rezon? Parski mwa, mo anvi zwenn bann dimoun ki pe dir sa, koz ar zot, konfirme seki zot pe dir vre, e mo poz zot mem bann kestion. E kan mo'nn konvinki ki ena fondman dan seki pe dir, mo'nn ekrir le komiser de polis avek let avoye o biro di Premie Minis. Inn ariv zordi la, pankor gagn enn acknowledgement letter. Sa dimoun la pankor, mo'nn dimann enn reynion irzan avek le komiser, mo'nn dimann ki li gagn proteksion, me aler ki mo pe koz ar ou, pankor ena nanye. Donk, sa ve dir ou, kan nou pe koz enn law and order, nou pe dir ou ki sertin dimoun pa kapav res dan lafors polisier. Le Premie Minis bizin azir, le gouvernman bizin azir, e Bérenger ena rezon lor la, ena dimoun nepli ena zot plas. Ena diferan riptir. Nou ena enn riptir avek lamanier de fer, setadir pe sanz sistem, avek enn riptir ki nou pe koze ant de bann parti de lamem alians. E sa riptir ant bann parti ki la, par exanp, Travayis, MMM, li deza, seki nou dir, lever la deza dan fri la la. Sa pou mwa pena zes, Bérenger si get seki inn deroule la, e li ena informasion, mo pe dir ou, li ena informasion koripsion ki nivo inn vini. Koripsion o nivo sa gouvernman la, tre, tre ot. Bann rimer pe vinn ziska mwa. Donk, si li pe vinn ziska mwa, mo sir li vinn ziska li, konbien larzan bann dimoun pe dimande. E ena bann zafer grav, grav, grav. Donk, mo kone ki petet le Premie Minis pou bizin li okouran, petet ki NSS inn dir li, me zot pa pe azir, e se koumsa mem enn gouvernman gangrene. Li koumanse, ou pe toler X, ou pe toler Y, ou tann labann de sink. Me labann de sink, se pa enn zafer ki pa existe, li pa kapav, parski sours informasion la, se ki bann la pe pran larzan e pe sorti de diferan sours e de bann dimoun kredib.